Hello viewers, aji bi apni khan sob ami la video te welcome kuri ase. Aro sob manu osor te Jisu morom salam pohonchai di ase. Aji Budambo bosti te jai kena ase ekta kam karne. To apni khan ke etu bosti laga view aro bosti bishi develop hoi kena ase, etu khan dikhai dibole ami etu video to ani ase de. Ami nabanabo enaka bi bhabna kurise hoile bi jai kena ase aro sai kena bosti sai kena ekdam khushi paise aro tai khan bosti te thaka ghor khan na sai kena, etu to apni khan ke bi dikhai dibo koina etu ami jai kena banai na ase. Aro first to school para shuru hobo de. Etu bosti te 36 household ase koi. Hoile bi tate government primary school to ekdam bhal para banai na ase. Aro Nagaland te alag alag bosti te bi etu nishina tai khan bi etu government laga fund para bana ase to. To alag jaga te kile tai khan para nishina banabole napare? Etu moi la question ekta ase. Alag bosti te alag jaga school etu nishina banai kena nai de. Ekdam bia para banai kena ase. To ami bhabana to government para to fund thik para di na ki? Etu sai kena to Budambo bosti laga school sai kena to fund thik para di kena ase. To alag bosti te bi kacha macha para nabanabi na. Tai khan kinaka banai kena ase, etu nishina fund thik utilize kuri na banaise koile, etu ama khan community karne ase to na. To ama khan alag jaga te to kacha macha para hi misa misa banai kena school to bishi dikhi ase. To ama khan school karne kiman bi kotha kuri kena etu social media te dikhi ase. Abi, ami Budambo laga school to apni khan sabi de. Kinaka ase, tai khan kinaka banaise, aro etu manu bishi thaka bosti bi nohoi. Hoile bi ekdam tai khan 36 household etu development aha to tai khan school to kinaka banaise, etu ami dikhai dibo. De, sabi de. So guys, etu ase de. Ami jai kena dikhai dibo. Sabi. Etu bosti para enaka banai kena ase. Ha? Sabi. Sundor nohoi? Sabi. Ami bhabana ase, alag bosti te bi fund to school banabole enaka ahi thakibo. Hoile bi, kile ama khan fund thik para use nakore? Wow, sabi to. Hey, classroom be. Hey. Ekdam bhal para banai na ase de. Etu bosti te ami bishi khushi pa to council khan aro etu khan kun initiate kurise, bishi Budambo manu khan ke khushi janai di ase de. Etu nishina banabo lage. Sabi. School tu ena rakhibo lage, sabi. Same alag bosti te bi etu nishina fund ahi thakibo to. Ha? Alag bosti te bi etu nishina ahi thakibo to. Sabi. Etu class B ase. Tai khan class kiman tak khulise, etu ek bar dikhai dibo. Sob te bi najabo. Video bishi lamba hobo. Sabi, etu class 1. Class 1 laga ase. Class 3. Etu office ase. Class 3 tak ase to. Class 3 tak na. Aro iphale sai tho. Sabi, toilet bi thik thak banai na ase. Sabi guys, sob ekdam solid para banai na ase. Ghor bi na appreciate kuri de ami. Etu nishina kuribo lage. Naga manu nijor laga bosti te fund ahile ki ki government side para ghor banabole, school banabole, buildings khan banabole ahile thik para banabi. Hoile bi poisa khabole, nijor khabole, misa misa nijor laga ghor bi banabo. Aro na bosti bosti te fund aha bi thik para utilize nakuribo. Aro ama khan hodai government para fund thik nadiye enaka bi koi thake. Oi, government laga galti bi alag te thakibo pare na. Hoile bi ami kobole mon ja toh ama khan bi thik council khan nijor nijor bosti te thik use nakuri na ki, Poisa dia tu kam olop kuribo aro poisa hi bishi khai naki. Etu hisab te tu tai khan banabole pari kena kile alag bosti te kile nabanai? Ami la question etu ase de. Etia bosti la view olop dikhai dibo. Etu ground ase tai khan la. Etu pipe bi Jal Jeevan Mission laga ase koi. Tai khan bosti te pani tani bole ase. Aro etu ghor toh ami hunise etu government pra AAY na ki enaka scheme ekta ghor banabole di na. Etu tia pra bana ase de. Sabi. Ekbar uthibo. Etu yate ekta duita ghor ase. Bosti chutu hoile bi ekdam bhal ase de. Ami sai hisab te ekdam bhal ase. Aro bishi develop kuri kena ase ghor khan bi. Jama, jama. Ki alo? He, he, he. Aw, khai lo. He, he. He. Sabi etu bosti olop up jai ase. Etu community hall. Community hall ase tai khan laga. Aro private laga ghor ase. Ghor toh bhal ase de. Sundor, sundor ase. Opor te tower ekta ase. Etu khan scheme dia laga, government pra dia scheme pra bana ghor koi etu khan. Sabi, kiman bi sundor, kiman bi sundor pra banai na ase. Sundor nohoi, iman cute. Sabi, etu last ghor ase. Etu last ghor ase. Ami yate pra olop niche la view bi dikhai dibo de. Let me show the view. Pura bosti tu etu ase. Aro ami niche te jai kena church dikhi ase na. Etu osor te bohi kena ase. Aro tate pra church notun construction jai ase. Etu bi dikhai dibo de. Aro niche te ekta duita ghor ase. Bosti tu etu ase de, guys. Hoile bi ami koa nishina ekdam unity ase. Tai khan kam sam sob te para ase de. Manu bishi pra, manu bishi thaka pra nohoi de. Hoile bi manu tu kut kut jaga te hoile bi unity thakibo lage. Ena thakise hoile sob paribo laga ase. Sabi, bosti bishi bhal ase. Etia niche jai kena dikhai dibo. Sabi, etu bi government pra scheme dia na, etu pra bana ghor ase koi. Etu kitchen, kitchen tu ena banai na ase. Aro etu room bi sabi, ena banai na ase de. Etu government pra AAY na ki, etu poisa dia pra bana ase koi. Complete hua nai. Tai khan etu room ekta complete hua nai. Sabi. Room tinta banai na ase. Sundor nohoi, eman cute na. Cho. Nijor thakibole banai ase. Poisa ki di ase, etu nakhai kena enaka banaile kiman bi bhal na, sabi na. Pari tu etu. Hotai aman government bia ase enaka bi kobole laga nohoi. Government pra bi ki fund ase etu public ke di. Hoile bi aman public khan nijor thakibole laga ghor bi misa misa kacha macha banabo. Aro poisa bishi Ene 1 lakh dise koile toh 50 apni khabo, 50 para ghor banabo. Etu toh nohobo toh na. Bosti bishi te na ase de. Ghor thik thak manu dise, government para dise. Kiman dile bi banabi na. Aman laga jaga jaga te, sob jaga te poisa dia toh thik use kuribi. Etu public ke kobole mon ase. Guys, etu tai khan laga purana church. Etia yate jai ase. Etu sabi. Etu bi, etu toh etu purana hoise koina, ha? Tai khan construction, new building, new church kuri ase. Sabi. Etu ase de, notun church. Tai khan etia bana start hoise. Yate eman gazetted officer bi nai. Bosti te hoile bi, bosti manu khan para, sabi, tai khan toh kuri kena ghor toh ena banai ase. Ha? Ami la viewers khan ke ami ekta kotha kobole mon ase. Para tak etu video etu bi share kuri dibi. Aro prathana para yad kuri dibi. Tai khan church enaka banai na jai ase. Etu tai khan December te Jubilee ase koi. Aro yate paisa thakise koile etu kam narukhi kena jabo. Aro yate hi Jubilee bi mani bole ase koi. Etu karne kunuba prathana para yad kuri dibi. Kunuba toh 1 toka 2 toka hoile bi nijor ki pari ase etu para modot kurile bhal hobo na ki koi kena ami etu video te koi di ase. Aro uthise? Hi, morning, morning. Hi, hi. Apni ekla ase? Hoi, ekla he ase. Ete bosti manu he loi kena chalai ase. Hoi. Hoi. Aro apni toh Chingmai te bi apni banai ase na? Hoi, hoi. Aro Chingmalan? Chingmilan. Oh. Soidal. Bishi church banai ase toh. Aro Nambong te bi korise. Nambong te? Hoi. Oh, acha, acha, Nambong te banabi. Oh, acha. Etia station korise na? Hoi, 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 hoi. Head mistri etu ase. Tai bishi modot kore na etu Chang area te. Tai etia koi nishina church bishi banai na ase. Aro yate bi tai modot kore na banai ase. Khushi pai ase na? Mon di kena. Apni bi blessing pabo na? Hoi, hoi, hoi. Enaka bana para apni bi life bhal thakibo. Isor laga ghor banai ase na? Hoi, hoi. To Hindu ase to apni? Hoi, Hindu ase. To Hindu hoile bi church to enaka banai to. Hoi. Aman Isor to ekta ase. Eki ase, na, nami alag ase. Nami alag ase. Hoi, hoi. Etu nishina mon di kena. Etu Christian laga, etu Muslim laga, etu Hindu laga koi kena enaka nai. Nai, nai, nai. Eki logo aman kam kore. Hoi, hoi. Aro aman bi bishi morom kore na. Hoi. Enakai aman jai ase. Dukh pa para ami bi besi kamti rate para kuri di ase. Apni morom kura to, apni ashish pabo to. Hoi, Isor etu para he kuri ase. Blessing to apni pabo de. Hoi. Aman poisa to hara jabo to. Hoi, poisa to herabo. Hoile bi life to bhal thakisile, apni ini kam kuri kena. Hoi, morile bi etu ketia tak thakibo, nam thakibo. Hoi to, apni la nam thakibo to. Hoi, apni koa bi na. Hoi. To apni morile bi, ai, etu tai para banai dise. Hoi. Tai mistri. Apni nam to kun ase? Sitaram. Sitaram. Ji. Sitaram para bana church koi kena thakibo de. Sabi, etu generation, generation thakibo to. Hoi. Etu church to. Hoi, hoi. Aman to ene 100 years to nathakibo to. Nathakibo, nathakibo. Hoile bi etu to ene na, hoi. 100 tak ene thakibo. Thakibo, thakibo. Bishi khushi pai ase. Ha. Etu para ami bi, hoi, etu sa manu khan para olop modot kurile bhal ase koi na. Hoi, hoi. Video ekta banai ase. Acha, acha, acha. Na? Te, hoi, hoi, log kuribo. Acha, acha. Hello guys. Sabi, Sitaram koi. Tai para banai di ase. Mistri tai ase. Hoi. Poisa para bi olop komti kuri kena banai di ase koa to bishi bhal khobor ekta ase de. Ami tate pongsi upor laga khel tate para etu view sob dikhai dise aro upor laga khel tu ena ase. So, ami last tak saise tu na. Etu ase de. Ludambo. So beautiful. Etu bosti toh bishi sundur ase.